ase omoyega hosase megabune yo yokoenekia amagendra yo ase kaunti ya Nyamira ritukoria rero boigo nigo mwakilisho ibo basubati ase kaunti ya Nyamira Mheshimiwa Jerusha Momanya nyarako bakagoikira na ase kinyoro gya quarantine ekegutoka ase wodi ya Gesima ebunge ya Kitutu Masaba asa nyarako bakago kwandira Chisemi inyora buno mwancho mworigeri Mheshimiwa Jerusha Momanya negati abajumbe bali bagoikira nsa ase komiti ya Chisemi ase bunge nene ase bono arure segetogo chia ase kiombekeri kya HELB kenyarako bagekobwatoka chibesa ase chinga kechiri chibwanrete eriko chikobakonya aborokiwa abara ase university ne college kwegandaria ase Chisemi chabo unagotumanya murigito Polycarp. Jerusha huyu boigorore oyo muboba ya komiti bechisemi ase bunge nene nigo agikirie na nene ogotenene gwa kukobwato kwa kwenengo gocha sabora kigwa balia bechi university ne college enengo yakabwate kurunse ya kiombekeri kya HELB egento korengana monera aganire kenyara ko bagegosunsurwa ali morioka eri ogotulia abana bakuru ase chiamate chintaka kwenyorera egesomo HELB omontaji etakagende court agakana bono besa njiri konyara kurwa bari konyara kogenda no new model mbakokora njaire tukoti erie nkoro tegokora kyara konya yaruro lakini ntu abatebi ekyagara mu my time in education committee ntu abatebet if they go beyond this February we are going to come out tokurense go etanga is this a country etutaite go ita generation chinde ekara abantu bana bagotire bare se bare tutoita bana bakabaita bagokina we must have a solution kegera abana baita bagendere kabere skuru gali buya ukwana stinseme chika cha karantini wego nigo Jerusha gendere ko bagosegeta bayibuli kwene kibunango ira bara abana babase chisukuru elio bachagwe konya sama tukale busyo asibega basemiri abana kubekomo kiele gokonya asibakorwa omwana onyakara omwana omoronge motebi asome moteiga goikaga ari takubwati abana bande nebintu binde bagokora mwana aro kurwa sa ataka ogenda ubwati ebintu osirani mwaka getana rero chako bakonya osirani miss kamurancha abana balimo gosoma muri isiko inyora ase mwarure omweli oye nigagenda ko bagako basaba abana enje kurwa soro kongorega kumusira bose bobo chojo bonene bu mwaka chiri 2022 yento korengana monera atebire nga nigo entundeye omusubati aranyara ko bagakonyorera libagalia bene kurwa se kaunti Nyamira kugambira e kaunti yeiga igenta bekire okubwekana amo no mugavana we kaunti ya Homa Bay omusubate Gladys Wanga naende tu arengenere parliament manya naende ni tenarenko yomo bona achikumurige chikura matari bono bagatugateba ninga toko genga bakungu tugenge bagotenga bakungu mbanjaini lakini bakani nga barusie vocabulary yo bono abakungu ntwanjaini iginko report rigeta sineke kya ubwanchete kya gatembe kurwastin semechiga cha karantini ime ye wadi yega ya Gesima ebunga ya Bugetutu bwa Masabe kaunti ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara.